Ada pa lang dagiti umili amang babbabalaw kadagiti inna amang paspasuso kadagiti anakda iti para publiko a lugar. Nga mamuyo kadi a protektado da iti linteg, talantanan tayo ita da ita alinteg. Legal ken protektado ti linteg ti panagpasuso iti publiko. Paragtaan dayto iti gobyerno gaputan napateg dayto iti salon at ti maladaga. Saklawan dayto iti Expanded Breastfeeding Promotion Act of 2009. Suportaran ken salakniban na daytoy dagiti agpaspasuso nga inna iti adu a pamayan. Iti sidong ti Expanded Breastfeeding Promotion Act, mapalubusan dagiti inna nga agpasuso kadagiti publiko a lugar. Nasken pay amang ipaay dagiti publiko ken pribado nga establishmento iti breastfeeding station. Ken awan siya asino man ti mang pasardeng wenno mang pabain iti ina, gapu iti panang pasuso na iti maladaga. Kasapulan pay amang ipay iti oras si pagtatrabahuan ti ina iti break time tapno makapagpasuso. Kadaw yan ang kasapulan ang mapasuso dagiti maladaga iti tunggal 2 aging 3 nga oras. Isu ababan iti daytoy alintag, uray sa dino ti ayan ti ina ken ti maladaga, mabalin na ang mapakan. Nupay legal daytoy, mabalin ang mariknalad ti daduma at tattao asana komportable ang makakita iti agpaspasuso iti publiko. Nupay kasta, sigun iti World Health Organization, si bibilag a suportaran dati panagpasuso kon erekomendar da iti eksklusibo a panagpasuso iti umuna nga 6 a bulan ti maladaga. Legal ti panagpasuso iti publiko, numan saan mo kayat ang makakita ti kastoy, sigan ti agadjust. Ita, amuyon, barungal daw, barungad.